Apa itu langsung Idia na tolu i trio mine. Alai dia bisa pulang lekku. Oh, sia lagi. Oh, lo ison. Ai benna nyol main mol le olo ge beda. Bedel. Laho dia inna do banan ni mana ai, odap i, ilulu na re odap. Ale? Odap, ah, gondang. Lapakkion na le. Abesson. Oh, la mambuka musik mana si? Oh, lo le. Ida memang ilului na re dok tagaring ilului. Ah, sa na marabu dan oni. Ida no dok si lancar man nona te. Amin lekku. Amin. Jadi molo songon tong halak lae kan. Dakdanak gabe manja. Alak i kan burju dakdanak muse. Ya lolo i songon i. Jadi alak i betulan kan holan siampudan di jabuna i kan. Ah. Cuma jo hita na bayan. Ngo baen kan musisi ya, sunang subang-subang muse, andol-dol dope kan. Olo, olo muse halak si Nomi kan. Mudut palak i songon i. Pas laho sikola, jolo manonton tong kan. Ibaen so gugu-gugu na suarana, suarana TV i. Elang puas modom. Ale seroro do halak i sol le. Tabo-tabo ma lae ate mambege-bege lagi. Ale gitar i ma tor lae. Marlagu-lagu ma misi santai-santai. Gitar le. Adong do gitar le. Ima tong sambil pema-pema aha, karejo, margitar-gitar. Au boto i do marindi. Nung i so halak i le kan, kai marindi au be. Amang suara i so na mago i le songon au ma ni. Jago udah marindi nan. Es, mula aja le. Rolek, rolekku. Jago ina aja marindi le na, na sipata lokot do raro i sur, gabe serak. Mudah-mudahan ma na adong manjoi Samosir le, rupa buat pe ulai. Bang Leban. Yuh. Siurus Tono. Itu adalah don. Dang. Urus Tono. Olo rasa da picit. Bangun. Mak, palian ini. Burju-burju, burju-burju. Nih. Si Ratu. Urus tano. Mak. Urus tano. Berarti penjual tano i don. Penjual tano? Si urus tano do kan. Berarti ya, notaris. Oh, iya, notaris di. Oh, Samosir. Jang, i Batam. Rocky Pit. Rocky Pit. Di Batam, tano garapan. Kipit na jolo di dia. Maka mafia tano di na i do pas di. Rocky Pit. Ro le si Sutak. Burju, burju.